salah satu waktu-waktu istimewa yang dijanjikan oleh Allah, iyanaritu wettu subuh. Terlalu banyak hikmah alebbireng nataro Puang Allahu Ta'ala ri lalenna wettu subuh. Sampai-sampai Allah bersumpah. Natanroangngi Puang Allahu Ta'ala nasaba wettu subuh. Ya. Maega aya rampe ri tujunna iyaro. Ya. Pada-padanna makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wassubhi isa tanaffas." Ya, nennia wettu subuhe dan fajar yang menyingsing. Dalam ayat lain dikatakan, "Wal fajr." Nasaba wettu fajjarengnge, iyarega wettu subuh. Maega alebbireng natarongakki Puang Allahu Ta'ala. Makanya diliseri sibawa madeceng, baik sebelum subuh ataupun sesudah subuh. Ya, terutama ri tujunna yaro sikkiri-sikkiritta. Ya. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wasbir ala ma yaquluna." Sabbarakko Muhammad, agi-agi nafo fole ri golonganna kafere'e. "Fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'is syamsi wa qablal ghurub." Ya, attasebbeki, addampe-rampeki ri Puang Allahu Ta'ala, sikkiriki, baik itu sebelum subuh ataupun sesudahnya. Maka nappagguruang saisa pole ri to panritata, banyak zikir-zikir yang bisa kita baca sebelum subuh. Nah, di antaranya engka sikkiri makanja diamalkan, ya dibaca pallawangenna bang sibawa kame subuh. Ada orang yang menginginkan supaya ilomo-lomongang iyarega isempo-sempongang dalle'na. Ya, dibaca wekka 100 pallawangenna bang sibawa kame subuh. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azimi, astagfirullah. Barakka'na iyaro sikkiri iya engkai dibaca, mamagi-magi nalomo-lomongakki dalle'ta Puang Allahu Ta'ala. Pura siki matu massempajang subuh, maega to sikkiri-sikkiri iya wedding dibaca-baca turu pekkoga aga kebiasatta pole ri sikkiri iya engkai kita amalkan. Ada guru kita yang mengajarkan, narekko maeloki dilomo-lomongang urusatta ri lalenna iyaro essoe, puraki massempajang subuh, dibaca-bacai surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah, wekka 11. Ya. Ada juga yang mengajarkan, ya, pada toha nappagguruang gurutta An-Nasirus Sunnah Kiai Haji Muhammad Nur makkeda, ya, nigi-nigi bacai, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wekka asara ri munri purana massempajang subuh sebelum tarakkai, ya, pole ri onrong tudangenna, maka fadilah yang diberikan kepadanya lam yatafakkar abada, pura dena nasiruntu sibawa akasiasingeng mannennungengnge. Jaji dena marigaga dibaca-baca. Kalaupun ada zikir-zikir kita yang lainnya, silahkan baca. Ya, mabbarakkai narekko puraki massempajang-sempajang subuh, naribaca-baca iyaro sininna sikkiri-sikkiritta iyaro. Kemudian alebbirenna iyaro selanjutnya ri munri purana subuh e. Ya. Naelorenni Puang Allahu Ta'ala mala jama-jamang. Ya. Idi ya punya waktu luang, ngonro-ngonroki massikkiri iyarega mangaji-ngaji. Kemudian yang punya pekerja, makkele-kele i ri wettu-wettu subuh. Apakah dia datang secepatnya ke pekerjaannya. Pada-padanna lao ri galunna maele purana massempajang subuh. Ya. Laoi ga itapparengngi, laoi makkaja. Nasaba memang parentana Puang Allahu Ta'ala, pura massempajang silahkan bertebaran, pada tassia-siani, tassanrani ri ase linona Puang Allahu Ta'ala. Ya. Bakiru fi talabil rizki, naseng Nabitta. Pada akkele-keleki laoi sappai dalletta. Assubu-subuki. Ya, selesai salat subuh. Na pura tona dibaca-baca sikkirita. Makkeda Nabitta, akkele-keleni ri lalenna sappai dalletta. Nasaba iyatu malaika'na Puang Allahu Ta'ala, ya, nabbagiangngi dalle'e ri tujunna subuh, ri wettu akkele-kele. Ya. Bahkan ada dua malaikat yang diutus secara khusus. Ya. Millo duangeng, ya, meminta doa bagi mereka yang terlebih dahulu napessu waramparanna. Ya, istilah kita massidekka subuh. Ya, majjuma berkah. Illo duangengngi Puang Allahu Ta'ala makkeda, Allahumma ati, e Puang, tawarengngi abbarakkakeng ri tujunna tau ya engkae pessui waramparanna iye ri subuh. Nah, loni massappa nadahului dengan sedekah, insya Allah ipabbarakkai matu poleanna ya engkae nalolongeng ri lalenna ya Rasul. Nah, malaikat yang satunya mendoakan orang yang tidak mau mengeluarkan hartanya. De maelo pessui waramparanna. Ya, makkeda, Puang, rejjingiwi urusanna to masekke. Ya. Buat susah urusan orang-orang yang pelit, tidak mau mengeluarkan harta. Maka tentu kita ingin masuk di golongan nomor sedde, yana nillo duangekki malaika'e, iyanaritu dipabbarakkai dalletta. Maka mari melalui dengan subuh yang kita kerjakan, nennia siaga egana rupa-rupa gau-gau madeceng ripapole ri munrinna, terus kita tingkatkan ri munri purata massempajang subuh. Ya. Kemudian ada hadis yang memperingatkan kepada kita, ya, menghindari tidur setelah salat subuh. Ya, tetapi lebih kepada berpagi-pagi, massubuh-subuhki laoi sappai rupa-rupanna pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala. An-naumu ba'da subhi turisul faqr. Na iya tinro ri munri purana massempajang subuh, turisul faqr. Ya, yakkitaurengngi nappemmanareng lasa akasiasingeng. Ya, di saat malaikat membagi-bagi rezekinya di subuh hari, maka ketika ada orang yang tidur, tentu de nalolongengngi iyaro bagi-bagina malaikat e. De gaga tawana, nasaba matinro. Ya, orang yang membagi saja tentu tidak memberikan kepada orang yang tidur, tapi to paseddingngemi bawa diwareng. Makko motoro malaikatna Puang Allahu Ta'ala. Siapa yang lebih cepat bang napatuo subunna, nahindari iyaro tinroe, maka tentu peluang besar nalolongengngi pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala ketimbang iyaro pigau'i atinrongeng. Nah, magi na yaccau Nabitta nappesangkang hindari ya. Ya, ditakutkan, ya, nasaba makkeda to panritata, to matoatta, ya, napammanari lasa kasiasingeng yatu tinro ri munri purata massempajang subuh. Ya. Napammanari. Mallolongenni tauwe, alena masih sibuk dengan tidurnya. Iyarega nasambu-sambungi siaro tinrona iyaro. Nah, pura massempajang subuh tapi, ya, de nulle pera. Tuli nala kebiasaan umpamanya. Itu ditakutkan tidak mendapatkan bagian daripada pembagian malaikat. Ya, napammanari lasa kasiasi. Nah, ko iyanaro maddibola lasa kasiasingengnge, makkedani si Nabitta, "Kadal faqru ayyakuna kufra." Maddeppe'i. Ya. Iyatu akasiasingengnge, lao ri akaferekengnge. Macawe iyatu akasiasingengnge lao ri akaferekeng. Ya. Minimal tellu makna natarungakki Nabitta dalam hadis yang mengatakan, ya, sangat dekat kemiskinan dengan kekafiran. Ya. Yang pertama, iye akasiasingengnge mencajiwi paccoba ri sesena to kasiasie sendiri. Iya, ujian yang dihadapi oleh orang miskin dari kemiskinannya itu. Ya, nulle moga pertahankan iyaro teppe'na lao ri Puang Allahu Ta'ala, narekko diwerengngi paccoba akkasiasingeng pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Nulle moga tuli makkatenning masse iyaro teppe'na. Ya. Nasaba tidak banyak yang bisa lolos dari ujian Allah tersebut. Mega pole ri umma sellengnge de naulle bendunni iyaro akasiasingenna ro. Ya, tidak bisa lagi membendung. Ya. Teppe'na de naulle bendungngi ri tujunna amamalarenna ro akasiasingenna, sampai-sampai nasalai agama asellengengnge. Mega kepala keluarga lakkai. Ya. Nasaba de naulle poleangengngi keluargana. Ya. Tidak bisa lagi membendung yang namanya kemiskinan, akhirnya nafogo'i rufa-rufanna kemaksiatangnge. Demi untuk menghidupi keluarganya umpamanya, de nanappikkiri. Ya. Afolengenna iya engkai nalolongeng wedding jaji agaganna tauwe na maddampoi umpama, minnaui umpamana, iyaro nafoleangengngi keluargana ro, nassabari de naulle bendungngi akasiasingengnge. Ataukah ada seorang istri demi menghidupi anak-anak rela menjual dirinya, ya, nabalu alena, tenna pole ri poleang hallala'e, napoleangengngi wija-wijanna dari hasil kemaksiatan, nassabari iyaro akasiasingengnge iya engkai napenedding. Jadi ujian ri sesena to kasiasi nulle moga tuli makkatenning masse'i teppe'na lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala seputar ujian kemiskinan yang diberikan kepadanya. Ya, maka fabburana nappagguruang Nabitta sibawa fappagurunna akorangnge makkeda, musti sabbara'i nennia sukkurukiwi aga mencaji pabberena Puang Allahu Ta'ala, di samping berusaha keras untuk meningkatkan taraf hidupnya. Ya, nasaba narekko to kasiasi de nafaddibola iyaro asukkurukengnge, maka tentu de gaga. De tona nafogau'i parentana Puang Allahu Ta'ala, alena tona kasiasi, de tona umpamana nafogau parenta pada-padanna de nassempajang, maka dia akan semakin terpuruk. Ya, asukkurukenna meskipun pakkita mata sedde'mi bawang nappunnangi, tapi narekko nafogau'mu parentana Puang Allahu Ta'ala, insya Allah engka mutu maddibola iyaro asukkurukeng. Narekko sedde'mi bawang nappunnangi, narekko massempajammu, insya Allah diwaremmutui asabbarakeng maddibola ri lalenna watakkalena. Maka ini yang pertama, ujian ri sesena to kasiasie dari kemiskinan yang dialami. Nulle moga tuli makkatenning masse'i ri tujunna teppe'na lao sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Kemudian makna yang kedua dari hadis ini mengajarkan, ya, kepada kita terutama dari golongan-golongan yang kaya. Golonganna tau iya sugie, ifassogi ko Puang Allahu Ta'ala makkeda, Engka tu titipanna Puang Allahu Ta'ala ri tujunna waramparatta, aja idi'mi bawang peneddingi. Engka to tu hakna to kasi-asie okko tu. Ya, makanya orang kaya diingatkan makkeda, ingerangi sekke'na waramparang. Ingerangi passidekka. Ya, aga tu ya engka tapoleang, ya engka talolongang, sehingga napasogiki Puang Allahu Ta'ala sitongeng-tongenna tenna maneng idi punna yatu waramparatta ro. Ada bagian-bagian, ada hak-hak dari orang-orang miskin. Ya. Sininna tauwe melo manengngi mancaji tau sogi. Ya. Semua ingin menjadi orang yang kaya. Ya. Ko itanai, pasti tidak ada yang mau menjadi orang miskin. Ya. Melo maneng sugi. Yang menjadi persoalan, narekko sugini tauwe biasana kewajibanna nallupai. Padahal to sugi, to kasiasi sesungguhnya engka kelebihan kekurangan diwerengi ku Puang Allahu Ta'ala. Pada engka kelebihanna napunna. Ri sesena to sugi e, engkana naelori, maka silalona wedding nalolongeng, iyarega wedding nelli. Ya, karena engka ri sese, engka nacinna melo napake-pake nelli. Engka nacinna-cinna melo nanre nelli. Nasaba engka ri sesena. Iyene mencaji kekurangan ri sesena tau kasiasi. Engka pangelorenna musti natahang alena, nasaba degaga maka ri sesena. Tetapi sebaliknya, iyatu matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, diwerengi kelebihan to kasiasi. Ya, nappunnai kelebihan ko lino to sugi. Orang miskin lebih cepat, lebih masijai matu ripattama ri lalenna suruga ketimbang tau sugi. Ya. Lebbi riolo tama to kasiasi lalenna surugana Puang Allahu Ta'ala ketimbang tau sugi. Nah, nasaba makura-kurangi pertanggungjawabanna. Ya, kura-kurangi pertanggungjawabanna. Sementara to sugi e, mega napertanggungjawabkan, mega pakkutanana matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Ya, di kalangan nabi-nabi sendiri, nabi pole ri sininna nabi-nabi kaminang paccappureng tama ri lalenna suruga, iyanaritu Nabi Sulaiman. Ya. Riwayat menyebutkan, lebbi rioloi sitengnga esso. Ya. Sitengnga esso tamana nabi-nabi laingnge. Yarega sitengnga esso tamana to kasiasie, nappa tama to sugi. Nah, nulle engka makkeda, de to tutu pale namabela sisalana. Sitengnga esso mo. Ya. Cennya sitengnga esso bilangatta idi tolino. Ya. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Sesso ko lino, ka alfi sanatin, 1000 taung ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Jaji narekko sitengnga esso tamana sisalana, maka 500 taung perbedaanna. Ya, 500 taung tamana to kasiasie, nappa tama tau sugie ri lalenna suruga. Jadi liwa mato ittana, meskipun sitengnga esso, 500 mato taung perbandingannya. Luar biasa lama itu. Degaga tau idi ri umma'na Muhammad rapi umuru 500 taung. Jadi 500 taung tamana nabi-nabi maddioloe, nappa tama pangulutta Nabi Sulaiman. Nasaba mitta ladde'i ri tanae iyaro Nabi Sulaiman seputar waramparang. Ya. Iyaro Nabi Sulaiman, seddi nabi sogi ripancaji ko Puang Allahu Ta'ala. Ya. seddi nabi sogi. Bayangkan pura mabbangun laleng. Ya. Lebbi 80-na kilo itu bahan bakunya dari emas. Ulaweng napake mangaspal laleng. Ya. Ulaweng. Palalo sugina. Ya. Goncinna bawa waramparanna. Ya, eppa fa unta bawa. Goncinna bawa, tenna fa waramparanna nappi goncinna. Jaji luar biasa ero pakkutanana ro matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Nah, jadi engka tu ri lalenna sejarah e, ya, tau diwareng metto alebbireng waramparang ri Puang Allahu Ta'ala. Semuanya kaya. Ya. Semuanya kaya. Ya. Engka dua selleng, engka to dua kafir. Ya. Yang Islam diberikan kekayaan luar biasa ko Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu Nabi Sulaiman sibawa, ya, Zulkarnain. Maka di Akorangnge, "Wa yas'alunaka an Zulkarnain." Ya, itanai iga iyaro Zulkarnain. Zulkarnain bettuanna memiliki dua tanduk. Ya, ada yang meriwayatkan makkeda, ya, iyaro asogirenna membentang dari barat sampai timur. Seddi lino nakuasai iyaro asogirenna Zulkarnain. Ya, dua to kafir. Ya, iyanaritu Qarun sibawa Namrud. Ya. Mega maneng iyaro waramparanna, tetapi kafir i. Mega nappunnangi. Seakan-akan makkedai, ya, iyatu decengnge siangkangngi jae. Dua to madeceng, dua to ja. Nah, jadi selalu beriringan ya. De na mungkin lise'na iye linoe to kanja maneng, de to na mungkin to ja maneng. Seringkali ya pada engka ero. Makkeda narekko engka Nabi Muhammad, engka tu Abu Jahal okko tu. Ya, engka tu Abu Jahal. Jadi nafagguruki ero. Ya, pole ri sejarah. Ada orang-orang yang baik, ada orang yang memang rajin gemar bersedekah, engka tau sekke de na melo pessui waramparang. Jadi, iye nappunnangi kelebihan ri sesena tau kasi-asie, lebih dahulu masuk surga ketimbang orang yang kaya. Iyanaro kekuranganna to sugie matu ko akhirat. Ya, mitta ladde iya koro tettong seputar waramparanna. Nah, makanya pakkutana akhirat nappunnangi tau ya papole waramparang, dua pakkutana akhiratna. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Ya, di mana engkau dapatkan, di mana dibelanjakan. Yolo ni munri nakkutana Puang Allahu Ta'ala, tegi mulolongang. Passere halala muga. Ya, tega si mubalanca. Ya, appalaonna siro yakkutana manaro. Dena pada narekko paddissengeng, ya, seddimi pakkutana. Ya. Temu pake paddissengeng. Umuru malampe, temu pake umuru, ya miro bau. Tapi ko warampara dua pakkutana akhiratna matu nalolongeng iyatu rupa tauwe. Makanya luar biasa pertanggungjawabannya. Jaji napancajingaki ri pallawangetta idi to suge engka tu to kasi-asi, itu adalah bukti makkeda ujiatto ri seseta idi to suge makkeda sanggupka kita melaksanakan kewajiban. Nulle mugaro tuli perengngi hakna to kasi-asi. Ya. Ya. Pa engka kelebihan ya punna. To sugie selanjutnya diwareng kelebihan itu musti berlapang dada. Ya, musti tuli engka yaro tattimpai bolana. Ya, bettuanna engka ammenna to mamala to kasi-asi parellu sedia timpai tange'na untuk memberikan bantuan. Ya, tapi kebalikannya makkokko justru sogi tauwe biasana matanre-tanre palla'na bolana. Ya, bahkan maka tanre tattutu peng, maga pina tattimpa. Padahal anjuranna yaro agama ko to sugi tuli tattimpa pintunna bolana, gerbanna bolana. Nasaba mega tu to kasi-asi parellu, musti dia bantu. Nah, jadi iyane ujian ri sesena yang kedua makna hadis, makkeda iyatu kasi-asingengnge maddeppe iko, ya, akaferekeng. Terakhir dari makna hadis ini, nabedakangngi to panritata iyatu kemiskinangnge. Nakelompokkan menjadi dua. Makkeda engka tu ritella kemiskinan material, engka to kemiskinan spiritual. Engka tau kasiasi nomoro seddie memang kasiasi karena degaga waramparanna, degaga maka ri sesena. Tapi yang bahaya iyanaritu narekko nakennaki kemiskinan spiritual. Ya, mega waramparanna, tapi kasiasi ri tujunna agama. Ya. Sugi tallangga-langga, tapi degaga agama ri sesena. Bettuanna de napogau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Kasiasi sitongenna bangsana. Mega waramparanna, sugini diwarei ri Puang Allahu Ta'ala semua bentuk-bentuk fasilitas kemewahan, tapi de nassempajang, masuk ke dalam kategori to kasiasi sitongenna yatu. Matanreni jabatanna, tetapi masih sempat korupsi umpamana. Lewa'ni ega tunjanganna. Ko itai dena naparellu korupsi, tapi napogau mopi iyaro. Ya, sitongeng-tongenna bangsana iya to kasiasi teppe. Ya, madodo kasi teppe'na ritella mutu to kasiasi. Ketimbang iyaro to kasiasi material mi bawa, de memang tomi gaga waramparanna, tapi maloppo mo teppe'na lao ri Puang Allahu Ta'ala. Lebbi moi makkoro keadaanna ketimbang mega nappunnangi, tapi madodo ri tujunna yaro pigau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Banyak di antara manusia yang seperti itu. Sibuk massappa-massappa. Ya. De napaja tuli tambai-tambai waramparanna, tetapi nallupai ri tujunna parentana Puang Allahu Ta'ala. Bahkan depa nasubu messu memenni. Loroni. Banni tauwe. Ya, ko masigi'e, engka mupi tallemme-lemme ri palla-pallaunna. Ya, assara'i wedding jaji lisu, degaga sempat. Ko bola, mangaribi cemme-cemme istirahat, issa matinro. Makkoro matteru siklus kehidupanna. Degaga sempajang, tuli waramparang mi bawa tu ditambai-tambai. Kasiasi sitongenna to bangsana ini. Ya, giliran mate matu. Aga namelo nasorosang ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Hartanya hanya menjadi bahang assasangeng ri paddimunrinna. Sementara alena manrasa-rasa ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, nasaba de naberjalan beriringan sappa waramparang napogau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Tetapi yang tentu terbaik iyanaritu sugi materi dan kaya spiritual. Di samping mega waramparanna, tetapi tuli meningkat metoi teppe'na lao sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Maka mudah-mudahan kita lah yang masuk dalam golongan tersebut. Mudah-mudahan insya Allah barakka'na setiap kita melakukan salat subuh setiap harinya, ataukah ya dilellungi alebbirenna di Jumat berkah subuh ini, insya Allah nawarekki Puang Allahu Ta'ala kekuatan untuk senantiasa membentengi harta kita dengan sedekah. Yarega ipessui iyaro aga mencaji hakna tau kasiasi pole ri waramparatta. Sarekkuammeng iyaro waramparatta tuli napaccingi Puang Allahu Ta'ala, dan tentu kita menginginkan tuli nasempo-sempongengngi dalle'ta Puang Allahu Ta'ala. Inilah yang sempat kami sampaikan pada subuh hari ini. Mudah-mudahan engka bahang aggurung, bahang renungan ya wedding yala, na weddingi ripakkeguna ri lalenna atuo-tuongetta. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.